E kakamana ngā iwi me ngā umanga Māori ki te tuku āwhina atu ki ngā pārurenga o te mahi a Ruau Moko i o tautahi. I kōrero a te karere ki etahi o ngā rangatira a iwi i te rangi nei. E kore tau e mohio ki te kakatitanga me te pauritanga ki roto i te ngākau o tēnā e tatari ana mō wā rātou whanaunga e ngaro tonu nei. Wetahi e mohio na ko mate katoa wā rātou whanaunga. Kei reira ke te aroha ke rātou. Tēnā tātou ngā parekura e whakahuatia ake nei, e takoto mai rā i te Waipaunam. E whakai mātou te ohi kai mōna ina nahi, kia tuku atu ki a rātou ko tahi rau mano tāru. Mā ngai tahu e whakatohatoa. Ko mātou o te wākainga, o roto o Ngāti Porou, kei te tono e mātou, e tahi o mātou waka ki te Waipaunam. Me tahi o ngā taonga, nā tō tātou iwi i tuku, e kawiki reira, e āwhini a rātou. Ko tahi wiki pēr, ka whakatū mātou he radiothon, he whakatipu hereni, he tuku atu, he āwhina i ngā iwi a kei roto o te Waipaunam. Ano te rite ki te ngā here, mahana ana. Ano kua papa ko haiti ara. Ko tā mātou mahi i tēnei wā he kohi i ngā iwi katoa o te taitoke rau. Mai tāmaki ki te rerenga wairua ki te whiriwhiri me pēhea mātou e āwhina wā tātou whanaunga kei reira. Me hehe ana me whiwhi ai rātou e tahi anō, ka whiriwhiri mātou anō, pēhe te tautoko mātou ki a rātou.